premie lie, le Covid-19 e bann rimer fol ki pe sirkile depi yer dan lepei, ki komkwa lepei pou rerant dan enn lockdown e ki nou ena bann ka lokal. Mo fer enn lapel de le depar de mo lintervansion a bann dimoun ki pe ekout nou, pou dir zot ki le gouvernman, depi ki nou gagn le premie ka de Covid-19 dan lepei, nou kominik avek lapopilasion regilierman. E inn ena bann moman kan nou ti ena bann problem de bann ka de Covid-19, toulezour ti ena enn kominikasion avek lapopilasion. E dan sa bann kominikasion la, nou ti donn tou linformasion an tout transparans a lapopilasion. Zordi, nou pou fer lamem soz, parski, kouma mo dir, depi yer, ena bann dimoun mal intansione ki pe fann bann rimer ki pa korek. Mwa, personelman, mo'nn gagn bann apel telefonik de bann dimoun, non selman de bann gran dimoun, me de bann zanfan lekol, kot pe kree enn sertenn panik, pe dir ki lekol pou ferme, ena dimoun pe krwar sipermarse pou ferme. Nou, zordi, atraver lakonferans de pres, nou pe asir lapopilasion ki pena tousala, napa pou ena okenn lockdown. E nou dir bann dimoun ki fann sa bann rimer la, fer bien atansion. Sirtou kan zot pe rod kree enn panik dan lepei. Aler ki nou pe koz avek zot, napena okenn ka de Covid-19 o nivo de lakominote lokal. Dernie ka de kontaminasion lokal, li remont o 26 avril, savedir preske 3 mwa de sela. Par kont, seki nou ena, nou ena de ka aktif parmi enn Morisien ki sorti de letranze, ki rapatrie, e enn pasian, mo soulign pasian malgas ki finn vinn Moris pou enn tretman medikal. Sa de ka ki mo'nn mansione la, se de ka inporte, e toulede ka finn detekte an karantenn. E fode nou konpran ki tou linformasion ki nou donn zot lor bann ka de kontaminasion di Covid-19, se le rezilta ki emann de nou laboratwar santral. santral. Sa li inportan ki lapopilasion kone, e kan ena bann ka, le minister de la Sante, li fer le neseser pou kominik linformasion. Mo dir zot, ena de ka inporte. Mo pou konsantre mwa lor sa ka de se pasian malgas ki gravman malad e ki ti fer enn reket o gouvernman morisien pou ki li kapav, an tout irzans, vinn swagn li a Moris. Se lor la ki ena palab pe fer. E la mo denons enn manm di Parti Travayis ki li pe rod met dan lespri dimoun ki le gouvernman, enn kalite tretman pou enn bann dimoun e enn lot kalite tretman, swadizan, pou enn dimoun ki vinn ar sa jet prive la. An se ki konsern sa pasian malgas ki finn teste pozitif, li ti ariv Moris le dimans 12 zilye, abor enn vol medikal prive. Mo redir, abor enn vol medikal prive. Li finn vini lor enn baz imaniter, parski li ti bizin sibir enn loperasion, e mo'nn dir kifer, parski li ena enn problem grav de sante. Pasian la, li ti akonpagne avek de personn. E parey kouma tou dimoun ki rant dan Moris, tou le trwa personn, zot inn fer zot tes avan ki zot anbarke, setadir zot tes PCR, e le trwa personn, zot rezilta de zot tes PCR ti negatif. Kan zot finn ariv Moris, zot swiv mem protokol ankor. Setadir, a zot larive, fer enn tes PCR avek zot, e zot ti pou swiv sa protokol ki an plas, setadir lor setiem zour, enn lot tes, e lor 14em zour, enn lot tes. Me dan le ka de sa pasian la, li ti fer lezaranzman pou ki li al trete pou so problem de sante ki li ena a lopital Wellkin, li ti fer so bann laranzman. Lanbilans inn pran li a laeropor kan li fini fer so tes, li rant a lopital Wellkin, ki defini kom enn sant de karantenn, parey kouma lopital ENT defini kom enn sant de karantenn. Epi apre, kan rezilta tes PCR ki ti fer isi a laeropor inn tonbe, inn trouve ki le pasian li Covid pozitif. Apartir de la, finn transfer li a lopital ENT. Par mezir de prekosion, pou ki nou pa pran okenn risk, e de le debi nou dir sa, nou pa le pran okenn risk an se ki konsern lasante de lapopilasion lokal. Le 14 staff de lopital Wellkin, a koumanse par le sofer de lanbilans, ziska dokter ki'nn get le malad, inn met zot an izolasion dan enn sant de karantenn par mezir de prekosion e ena enn swivi regilie de sa bann dimoun. Vwala bann linformasion ki exak, ki nou pe partaz avek zot pou zot konpran lasitiasion an se ki konsern le pasian malgas lor ki inn detekte ki li COVID pozitif. Kant o pasian morisien, li isi a lopital ENT e li sou tretman a lopital ENT.